Onun adı Franz Kafka. Bugün milyonlarca insan onun kitaplarını okuyor ama o eserlerinin yayımlanmasını bile istememişti. Düşünsene, öleceğini bile bile kitaplarını yaktırmak istemesi ne kadar normal olabilir? Belki de Kafka kendi dünyasının karanlık olduğunu herkesten iyi biliyordu. Edebiyatın en gizemli adamıydı o. Ve gerçek Kafka kitaplarından çok daha garip, çok daha acı doluydu. Onun hikayesi yalnızlıkla, korkuyla, suçlulukla, içe kapanmışlıkla örülmüş bir hayatın hikayesiydi. Ve işte şimdi o hayatın bilinmeyen kapılarını birlikte aralayacağız. Kafka 3 Temmuz 1883'te Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı Prag şehrinde doğdu. Yahudi bir ailenin çocuğuydu. Ama inançla da ailesiyle de tam anlamıyla bağ kuramamıştı. Babası Hermann Kafka, otoriter, katı ve sert bir adamdı. Kafka'nın çocukluğunu bir cezaevi gibi tanımlaması boşuna değil. Annesi ise sessiz, edilgen bir figürdü. O da Kafka'nın yalnızlığını fark etse bile pek az şey yapabiliyordu. Bu çocukluk onda kalıcı bir iz bıraktı. Babasının karşısında küçücük hissetti. Sesini çıkaramadı. İçinde biriken öfkeyi ise yazıya döktü. Dava romanındaki yargı sisteminin insanı ezip yok eden tarafı aslında Kafka'nın babasına duyduğu korkunun bir yansımasıydı. O, çocukken içine kapanan bir hayalperestti. Ama kimse onun hayallerinde ne kadar büyük bir karanlık olduğunu bilmiyordu. 1919 yılında Kafka babasına tam 45 sayfalık bir mektup yazdı. Mektubu hiçbir zaman göndermedi ama içinde tüm bastırılmış duygularını döktü. Babasını sadece kendi hayatını değil, yazarlığını da ezip yok eden bir gölge gibi tanımlıyordu. "Sen bana hiçbir zaman gerçek bir sevgi göstermedin," diyordu Kafka. Mektubun satırlarında çocukluktan kalan kırık bir ruhun izleri vardı. Yazdığı her kelime bir iç döküş, bir haykırış, bir itiraftı. Ve en acıklısı, bu mektubu hiçbir zaman yüzüne okuyamadı. Kafka kelimelerle konuşabiliyor ama duygularını bir babaya anlatamıyordu. İşte bu yüzden bu mektup bir edebi metin değil, sessiz bir çığlıktı. Kafka'nın hayatındaki en uzun ilişkilerden biri Felis Bauer'le oldu. Ancak bu ilişki klasik bir aşk hikayesinden çok Kafka'nın içsel çatışmalarının tiyatrosuydu. Felis ile 2 kez nişanlandılar ve 2 kez ayrıldılar. Kafka onu çok seviyordu ama aynı zamanda ondan korkuyordu. Evlilik düşüncesi onun için zincirlenmek gibiydi. Her seferinde kaçmak istedi. Felis'e yüzlerce mektup yazdı. Bazen sevgiyle, bazen içini kemiren kuşkularla doluydu bu mektuplar. Bir keresinde şöyle dedi: "Ben yalnız yaşamaya mahkumum. Bir kadını sevebilirim ama onunla yaşayamam." Kafka hayatı boyunca Prag'dan hiç tam olarak kopamadı. Bu şehir onun yazılarının sessiz tanığıydı. Ancak o Prag'ı bir hapishane gibi tanımlar. "Burası seni tutar ama sevmez," der. Şehrin taş sokaklarında yürürken bile kendi içine kapanırdı. Onun dünyası 4 duvar arasında değil, zihninin kıvrımlarındaydı. Kafka'nın odası sessiz, kitaplarla dolu küçük bir evrendi. Dış dünya ile teması sınırlıydı ama iç dünyası çalkantılıydı. Eserlerindeki labirent gibi mekanlar aslında Prag sokaklarının, dar geçitlerinin bastırılmış korkularla iç içe geçmiş birer metaforuydu. Prag, Kafka'nın yalnızlığının hem zemini hem de aynasıydı. Kafka'nın en bilinen eserleri Dava ve Dönüşüm aslında onun bilinçaltının açık bir tezahürüdür. Gregor Samsa bir sabah uyandığında kendini böceğe dönüşmüş halde buldu. Bu cümle sadece bir kurgu değil, Kafka'nın kendine duyduğu yabancılığın simgesiydi. Kafka bu metinleri yazarken ne absürt olmak istiyordu ne de fantastik. O sadece içindeki dehşeti yazıya döküyordu. Davada ise isimsiz bir sistemin bireyi yavaş yavaş nasıl öğüttüğünü görürüz. Kafka'nın hukuk eğitimi almış olması da bu sistemin işleyişini en ince detayına kadar yazmasına yardım etti. Aslında her metni birer bilinçaltı kabusudur. Ama o kabusları biz hala modern insanın gerçeği gibi okuyoruz. Kafka'nın en sarsıcı metinlerinden biri
yayımlanmamış olan Babaya Mektup'tur. Bu mektup tam 45 sayfa ve Kafka onu babasına hiç gönderemedi. Mektubun her satırı bir hesaplaşma, her paragrafı bastırılmış bir çığlık gibiydi. Babası Hermann Kafka otoriter ve katı bir adamdı. Kafka hayatı boyunca onun gölgesinde ezildi. Bu mektupta "Senin korkunç varlığın beni konuşmaktan alıkoydu" der. Kafka'nın yaşadığı özgüvensizliğin, kararsızlığın ve hayata yabancılaşmasının büyük kısmı babasıyla olan bu boğucu ilişkiden kaynaklanıyordu. Kafka, ölüm döşeğinde yakın dostu Max Brod'a tüm eserlerini yakmasını vasiyet etti. Ama Max Brod bu vasiyete uymadı. Kafka'nın eserlerini yayımladı ve onu edebiyat tarihine kazandırdı. Eğer Brod sadık bir dost olsaydı, bugün Davayı, Şato'yu, Amerika'yı okuyamıyor olacaktık. Bazıları Brod'u ihanetten suçladı. Ama bu ihanet edebiyat için büyük bir kazançtı. Kafka eserlerini dünyaya bırakmak istememişti. Ama belki de bilinçaltında biri onu görsün istemişti. Max Brod'un bu kararı Kafka'nın hayatındaki en dramatik çelişkinin de sembolüydü. Yok olmak isteyen ama unutulmak istemeyen bir adam. Kafka hayatının son yıllarında tüberkülozla savaştı. Boğazında oluşan ağrılar yüzünden yemek yiyemiyor, konuşmakta zorlanıyordu. Ölümünden önceki günlerde boğazındaki şiddetli ağrılar yüzünden sadece sıvı tüketebiliyordu. Yazdığı son notlarda acı, sessizlik ve pişmanlık vardı. Yazmak beni öldürüyor ama yazmadan da yaşayamam diyecek kadar çaresizdi. Kafka 3 Haziran 1924'te sadece 40 yaşındayken Avusturya'da bir senatoryumda hayata gözlerini yumdu. Sessizce geldiği dünyadan sessizce gitti. Kafka'nın dava romanındaki Joseph aslında Kafka'nın kendisiydi. Bürokrasiyle savaşı, yalnız kalışı ve her şeyin anlamını yitirmesi Kafka'nın gerçek hayatının iz düşümüydü. Dönüşümde Gregor Samsa'nın böceğe dönüşmesi Kafka'nın hem topluma hem ailesine yabancılaşmasının bir sembolüydü. Kafka hikayelerindeki kurguyu değil, acı gerçeği anlatır. Sadece simgelerle süsler. Hiçbir karakteri mutlu değildir. Çünkü Kafka'nın evreninde mutluluk gerçek değildir. Onun dünyasındaki insanlar yalnız, sistem korkunç ve çıkış kapıları hep kilitlidir. 100 yıl geçti, Kafka'nın kitapları hala çok satanlarda. Çünkü Kafka sadece bir yazar değil, bir çağın ruhudur. Modern insanın sıkışmışlığını, yalnızlığını, çaresizliğini onun kadar derin anlatan biri olmadı. Sosyal medyada bile Kafkaesk diye bir terim var. Kafka'nın hayal ettiği karanlık dünya gerçek oldu. Kafka sadece yazmadı. Geleceğin trajedisini yıllar öncesinden gördü. Kafka yaşarken neredeyse hiç tanınmadı. Kitapları elden ele bile dolaşmadı. 1924'te veremden öldüğünde ardında sadece bir avuç metin bıraktı. Ama en yakın arkadaşı Max Brod onun vasiyetine karşı gelip tüm yazılarını yayımladı. Kafka'nın ölümsüzlüğe yürüyüşü de böyle başladı. Bugün dünyanın en çok okunan ve analiz edilen yazarlarından biri. Kafka öldü ama kelimeleri tüm sistemlere baş kaldıran bir sessiz isyan olarak yaşıyor. Franz Kafka'nın hayatı bize sadece bir yazarın hikayesini anlatmıyor. O, içine kapanık bir adamdan çok daha fazlasıydı. İnsanlığın ruhunu röntgenleyen bir dahi. Bugün bir ekrana bakıp sıkışmış hissediyorsak, Kafka'nın sesi hala kulaklarımızda çınlıyor. Onun dünyası bir hayal değildi. Belki de bizim gerçekliğimizin en çıplak haliydi.